Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Kaubru khupo naisao ye tongnai joto rao no ma sirimo khe bo se, tini yo India bai Bangladesh boro phehleh ni mangmo khe kma hing khe, miya khe phang sao, Rashtradoot India ni tui ye phaimo le kma ni baoh hing khe chung naimai ou. Bangladesh ni taoh wo sorkar tui ye tongnai Doctor Yunus, bung khe Pakistan bai khe pal ong ou, akhe China bai pho no pal la hoih ye, India no le painai, India bai kaulai mai nai hing ye choung ou. Akhe tre kha khe jang Pakistan khe salthang khaoh bai, akhe Bangladesh khebu salka khaoh bai purbo hingmo dei khe ye, brang keha bai, khaha khebu Pakistan ni aro yo kaulai nai, khaha khebu Bangla ni aro yo kaulai nai, hing khe India side dei ong ye thanng nai, jang de buju khe ni, jang de buju khe ni khe ye, bodei khe khe ma brang ni plan keha. Bodei khe bangma zaga wo kau kasa ye tong ou, news rao phone thou, abo dei khe no ye tong ou. Are bo ye, khaha khe Pakistan no betha khe asa mi, Bangladesh khe taoh kha taoh wo, ostro sostro khe skang pho lai thanngmo pho no nuh ou, bangma dinga bai khe ye Pakistan ching yo khe ye, ha rao, slái pathung tuibemo rao chung nuh ou. Mami khe bangma reporter, bangma media wo pho no abo no sakhouh ye tong yagmo dei khe ye, tini bung, China ni phaing pha no lanai, Pakistan ni phaing pha no lanai. Akhe India khe kman baoh panda wo Bangladesh no yakkar yagmo mon keha khe 1971 wo Mujibur Rahman saoh wo, India se Pakistan bai kaulai pho India pal ri ye se Bangladesh sadin khemo baoh ye India ni aro jungil rao pho no 1970 wo bangma thoi ye tong ou, joma wo saisi skuh thoi ye thanngmo ni baoh panda wo India ni jungil mthu rao pho. Abo dei khe ye ongmo ni baoh panda wo military rao bodei khe, siphai rao thoi ye thanngmo ni baoh panda wo. Are are mani khe ye India pho no, Bangladesh no India ni ksu khe, khe hoih ni mchu ya ongmo ni baoh ye se. Are phi pho India no tophlai ni hing ye tini Doctor Yunus khe bini plan khe Pakistan bai pal ong ye, kau ye, bodei khe kaulai nai hing ye bini choungmo se. Are bo ye tre maha khe kma hing khe Doctor Yunus ni je choungmo khe, ta Dhaka, aboro sam sam tongnaima joto suh toi kma kma. Akhe kha khe Indian pho no, India pho no choungphi ou. Bodei khe ong tong khe, chung Parboti Chattogram no Chittagong Hill Tract no India rao, bono lasing ye khaoh hoih khe, brang le hathái hathái khe naima le, kom se ong thanng nai, akhe steh ye thanng nai hing ye bo ma pho no kau sa ou. Chittagong Hill Tract hingmo ma khe, Tripura ni map bsing yo, are khe bai India ni skang pho map ni bsing yo, ake pho ha aroi ong tongmo, abo ha India wo kláising tongmo skang phuh wo. Abo ma no India khebu tuibi ye phai mchu phi ou. Bodei khe ong ye tong se, mami khe abo jodi se ong thanng sing khe, Chittagong Hill Tract jodi se khe, toi dei khe kaulai naima de, toi dei khe laisotma de, manoi ti naima de, abo dei ma pho no, taha hawang mai ye thanng ou hing ye, Kolkata dei khe ye phai naima lama rao pho no, taha haba kamo lama nuh hoihmo tong mi. Are bo se tini yo abo Bangladesh rao, bodei khe ong tong ou India pho no tini yo, Bangladesh ni sahka wo bari khe, phaing stoing sa ye tongmo khe bo se, kaulai naima de, tini yo kaulai ya man de khe ye same khe khemaima, abo dei ma rao tong ou. Akhe bo toi ho kma kma tre tre zaga the gas rilaimo ni zaga wo pho no tini Bangladesh ni brouh rao no ri ya ong ye tongmo rao se. Abo dei khe chung si ou, are bo ye mchimai khna hing ye ma choung ou, tini yo India, Bangladesh bai phehlai ye tongmo, Pakistan khe Bangladesh no nangkhruh ye tong mi, akhe Chin pho no, Bangladesh no nangkhruh ye tong mi. Chin jodi se Bangladesh no nangkhruh ye buju kroi khe khe, jang Chin khe ba le, chung si ou North East ni keha state no brang khaoh hoih la ni hing ye, abo dei khe brang choung ou. Are bo ye, bodei khe se tini yo deso khongtham ong ye tongmo ni baoh panda wo. Are phi pho no tini yo bo khe se chung mchi ya naima khe ong ye tong ou, Pakistan ni jugli bai se North East ni keha state no kma thanngma dei khe ye brang khemo ni baoh panda wo. Are pho India pho, kri ya khe ye tini yo haba lai ye, bodei khe step, brang la tong ou, kaulai nai khe bo le, kaulai yama ni khe pho chung keha mchemaimo tong ou, ba kaulai ye pho no chung Parboti Chottogram no le, chini yak wo khe lama pho no bodei khe ongmai ou hing ye brang, India wo pho no bangma, siphai ni houhgra houhgra rao, taoh ni politician rao, choungpai ye tongmo bodei khe se. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre buskang video kta mai sa ni baoh panda nang krung ye tong di.